Bagaimana perasaan Anda bila ada orang batuk sembarangan di dekat Anda? Ilfil, sebel, atau biasa aja? Perlu kita ketahui bahwa pada saat batuk dan bersin, kita dapat memercikkan ribuan hingga jutaan partikel kuman penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin supaya kita tidak menularkan penyakit kepada orang di sekeliling kita. Mau tahu kan apa aja etika batuk dan bersin? Tonton terus ya. Pertama, saat kita hendak batuk atau bersin, tutuplah mulut dan hidung menggunakan tisu. Kedua, jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan atas baju. Ketiga, bila batuk yang berlanjut atau sedang keluar rumah, gunakanlah masker. Keempat, tisu dan masker yang telah digunakan untuk batuk dan bersin, jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Kelima, setelah melakukan etika batuk dan bersin, jangan lupa mencuci tangan dengan sabun di air mengalir, atau bisa menggunakan cairan berbasis alkohol. Selain melakukan etika batuk dan bersin, sebaiknya gunakan masker saat keluar rumah.